le choba nongkhorkha, chini bagwi khorang tisakha, bini yapri hao kwlai, Tipra ha le kwlwisi tongkha, dwk dwk. Hey, dwk dwk. Dwk dwk. Hey, dwk dwk. 46 Surma Bidhan Sabha Kendro ni by election, i by election o chini candidate Baburam Satnami ni last prochar ni dino Jayanti Bazar o tini chini jono jamayet, chini bubagra phai tongo, Ambassa cross khlaikha phai tongo, tai kisani bisingo tini sok painai, oro ni simi paioi chwng tini oro jonosabha khlaibaioi tini koyekta jaga program tongo, tini ni je jonosamabesh, tini je jonosrut wngmano, abo chwng proman khlai rinai je tai kupun political party tuma CPM wngthong, tuma BJP wngthong, tai kunu bodolo omtwi overflow borok kwrwi. Oro chini i Jayanti Bazaro sudu chini Tiprasa simiya, oro Mugli, Tipra, jonojati, ojonojati jotto miliwi kaisa milbondhon wngnai, yakhilini mari wngnai tini, tini jesa khlaibo proman rijaknai je Baburam Satnami bono chini borok rok anoros mario eba amtwi mario vote rio, abo simiya. Poila bubagrano bo kok rikha, bo jodi MLA wngwi Bidhan Sabha Kendro poila thangkha hwnkhe, Assembly o poila hapkha hwnkhe, aphuru no bo Greater Tipraland ni kok sawainai hinwi bo swmai tangjak. Tamoni bagwi hwnkhe baksa jaga chini borok tongphano o abo ADC ni phataro thangkha, ADC ni phatarni no chini ADC bisingo tubuoi ADC no kuar khlaioi Tipraland ba Greater Tipraland khlaioi o aro o Tripura rajyo o je Greater Tipraland mankha, manmani loge loge no abo tai 150 hoite 200 village tongo, o abo non ADC o hapjak. O non ADC ni village no ADC bisingo habriwi aborokno Songbidan ni bisingtwi 2 by 3 dara Greater Tipraland ni bumung riwi chini Baburam Satnami no bo pairinai, tai bubagrani mukhang chungninai hinwi jotto borok oro phaijak, bwrwi sikla chwrai kebo koroya tikhlai oro overflow wngwi tongkha chini i jonosabha o. Abono proman Baburam Satnami paisinai ni paisinai kebo tai rukhi narwk maliya. Aswkno hambai. Tabuk tinini o thai, bo thai hai khe ba tamni bagwi aswk watwi o oro hai khe line khe bachalaijak, sabono naisinglai tongmani? Abo Jayanti Bazar, i Jayanti Bazar o watwi phaitong, kothor phaitong, nokbar watwi phaitong. Hai phano nokni ongkhorwi kebo achuk tongyawi tini ongkhor phaijak. Tamoni hwnkhe chini kaisano target, kaisano langma, kaisano chini naharmani, abo wngkha chini bubagrano chini langma, bubagrano chini ojama, bubagrano chwngno mwthangnai, bubagrano chini otit, bortoman, bobisot. Bubagrano chini thinang, bini bisingtwino chwng chini langma mansinai, bini bisingtwino chwng mwthangjak sinai i hao. Bosor ki bosor chini oro o chwng kaduljak tongmani, chini hao chwng kaduljak tongmani, chini hao chwng ha kwrwi tongmani, chini nogo chwng nok kwrwi tongmani, bubagrani bisingtwi songbidan porjonto bokhorok ma bungkha. Oboni proman rinani bagwi bubagrano lamsogwi, watwino watwi hinyawi, nokbarno nokbar hinyawi, jotono khapang srangwi nokni yakai phaijak. Aboni bagwi chwng bono lamsok tongo, bo lama da sok paikha, tai kisani bisingtwino bo sok paiwi. Tuma okra chwrai jotoni miliwi chwng bono lamsogwi, bono lamjagwi, bini hamari mannani bagwi Baburam Satnamini mungwi procharo kwplai wngwi chini mukhang chungmani loge loge, bubagrani loge riwi bubagrani mukhang chungnani loge loge chini hao hayungo hasteo chini mukhang chungnani je lamao kebo koroya tikhlai chwng phaimani, abono chini hamari. Bubagra le choba nongkhorkha, chini bagwi khorang tisakha, bini yapri hao kwlai Tipra ha le kwlwisi tongkha, dwr dwr. Hey, dwr dwr. Phaidi takhuk song, phaidi bukhuk song, phunuk rwnai, phunuk risinai, Greater Tipraland chwng swnamnai. Bubagrano swnam sinai, bono chini naikolphang wngnai. Phaikha chini bubagra, chwng tei kiriliya. Phaikha chwngno phiyoknaisa, wanana nangliya. Are chini haphalwi chakha neta rok, rang kisa baino leta peta rok, tai phaljakliya rang bai chwng, thansa wngwi phuruknai chwng, baksa ba sao dopha mwthangnai, baksa ba sao hano narwknai. Kubui sabo nwng bo sio Tipra Motha chini thwio. Aswk bisi bebak jagano nukjago. Election paikhe Mister India hai borokbo kwmalango. Chwng jotono no khairokjagwi bubagra phaikha. Tini chwng saimano 46 Surma kendroni je by election wngwi tongmani, o by election wngmani jorao tini o jagao 46 ni 54 ni simi polling station 60 jora o jagao tongo. Abo khe Dolusora, o Dolusora amchaio, o Dolusora hatio tini bubagra tini phainai o jagao. Abono lamsogwi tini norok mangpili nugwi mano oro nainai. Chini chakra rok, okra chakra bebak no tongo. Chwrai khwnai belai khe tongthok laijak. Sakni kanmung chummung chumlaiwi. Tai o yang rok norok picture nugwi mano nang thaisingo nukha. Kebo chwrai bamlaijak. Obo hai khai tini o jaga belai khatung khaja. Nukjago je o khatung khajani bisingtwino sijago bubagrani bodolno bororok bwswk jora twi logi rikha, bubagrano bororok bwswk jora twi hamjakha, aboni mangpili srai srai wng tongo. Tini jora twi ang o jaga 14 din wngkha, o jaga je campaign khlai tongmani kwbangma amchaio thangwi naikha, aboni bisingo o Jayanti Bazaro teibo khatung khaja nukjago. Tei Jayanti Bazar simino oro kwplai khainai abo haiya. Bubagra tei swrapjang khe sok painai, aboni bagwi tini oro khatung khaja naisinglaijak. Bubagra je jagao thango, arono borok twi torma hai khe thangwi tongo, arono borok twi torma hai khe dole dole thanglai phailai tonglaimani nugwi tongo. Tei o jagao no sijago, tei tinini o pandao bo je o Dolusora amchai no kwlwi rinai bororok ni je phaimani bai bororok ni je logi bai, tei o tini Dolusora o phaimani yagulo tini o jaga o 46 Surma kendro ni 54 ni simi 60 je polling station, oroni bororok bwswk jora twi, bwswk jora twi logi rinai abo o jaga no srai srai wngnai. Tai phainai 23 tarigo vote ni bakso bwswk kwlaino kwlaiya abo public ni thani srai srai wngnai. Tai chwng lukurokni thani bo thangwi tamo Tiprasa, tamo non Tiprasa, kwbangma bororok thani no chwng khnakha. Non Tiprasa rok bo belai kheno kha dulaijak, tangwi himale chini 46 Surma Assembly o khoroksa SC porjonto upojukto kwrwi hinwi BJP sorkar rok je candidate riliya, aboni bagwi borok bwkha dulaijak. Chwngno kwbangma borok rokno sao, "Amra voter baksote dita proman dimu," hinwi. Hwnkhe Tiprasa rokni kwbangma amchai bo chwng thangkha, chini borok rokno unnoyon, unnoyon hinwi sawi tongo, cholo paltai hinwi swlai rikha. Phiya chini bhagyo tak bo swlaijakya. Ang chwrai phuru ni simi obo actually ani mani kami obo, ani mani para, o Jayanti Bazar hwnkha khe. Ang chwrai phuru ni simi nugwi phaimani o Jayanti Bazar, tabuk bo obo haino obo hai. Development aswk kwrwi kho. Hwnkhe chini kwpal bhagyo swlaijakya, cholo paltai hwnkha. Gwnang gwnang contractor rokni aborokni swlaijakha phano chini bhagyo swlaijakya. Aboni bagwi poriborton, cholo paltai tabuk khe cholo ultai hinwi bororok slogan rilai tonglai chwng bisa bahan thangmani bo nugwi tongo. Tei swrapsani yagulo no chini bubagra sok phainai oro belai khatung khaja khe iko naidi chini bwrwi bodol rok, chini bubagra rok, chini chwrai khwnai rok, sakni kanmung belai kheno khatung khaja. Chini ang oro nukha chini chakra rok, bwrwi rok, kwbangma bai khe chini chwrai khwnjak rok, borok mangpili nugwi mano. O oro no srai srai sijago.